Umnumzana Bonginkosi Madikizela watyunjwa okokuqala kwikhabhinethi yeliphondo ngo-2009 ngelo xesha wayeyinkokheli yeDA ekwayinkulu-baphathiswa yeliphondo unkosikazi Helen Zille Uthi kwakungekho sizathu sokuqinisekisa izidanga zakhe nanjengoko kwanganyanzelekanga ukuba benazo izidanga kwisihlalo sakhe. OkaMadikizela uthi uza kuzinikela kwiinkqubo zokohlwaya zangaphakathi kulo mbutho nezikarhulumente. First and foremost, I need to take full responsibility for this mess. I do not want to pretend to be a victim. This is an old CV, and because I'm a career politician, I don't normally really, look at my CV. I remember at some point there was the word incomplete, but for some reason it disappeared. But of course, I'm the one who should take responsibility for that. And that is why I thought it is important for me to humble myself, apologize to my party and to South Africans. OkaMadikizela uthi akazukutyhola into yongafunwa kweenkokheli ezimnyama kulo mbutho ngale nyewe. I want to make it very clear that we have individuals within the DA who think they own the DA, who think we are visitors in the DA, and those are the individuals that we need to deal with. Umnumzana Madikizela uthi kukho abantu angazukubachaza abafuna ukumthintela ekubeni azigqatse kwisikhundla sikasodolophu wesixeko saseKapa kunyulo luzayo lomasipala. OkaMadikizela ngomnye weenkokheli ezintathu ezizigqatsele sisihlalo. Kulindeleke ukuba avele phambi kwekomishoni yeDA ejongene nezomthetho ukanti alukachazwa usuku aza kuvela ngalo kule komishoni.